Né mara ya. Dang aéng praginané ngigel, da nak rerenang. Sing lasé dang makedut-dut. Artiné bener, jit, jit. Aduh. Né mara ngaé lelek ati ya, dan. Ngonto ban ngurukang udeng ba baru. Baju ba lama. Rantang, krénténg, sing karuan tek, lekang nak atin. Sing ngenahnya kadén ada di sini. Kéné-kéné ba generasi jani. Ajan jaman suba. Aduh. Jamané jani suba maju, jaman globalisasi kon. Né ba jani, pelih ban ngurukang né, né kéné ba. Sing bisa ya ninguang apa adan komando. Sing ngerti kan apa ngak ngak ngéngé doh. Di rerama ngorta gagak gigik. Duweg magamel budi pekerti sing ngelah, jelék masih. Tetep to seni budaya etika to tetep harus duweg magamel etika bener, sopan santun. Orin ngelén-ngelén. Bé dingeh, Gus. Bé dingeh. Kéné-kéné gedé-gedé ngonyong boréh kan. Kadang pedinguan ngomong. Sing. Tuh nah, nah. Duweg magamel etika raga pang melah masih gitu. Mara nyak bagus sopan adan gitu. Jani duweg magamel etika raga apa dana cara jani kena aliran radikalisme apa dana. Sing magaburan seni ini senéwan tadiné. Jani pang nyak adung gitu. Nah. Aduh, né ba jani. Jaman jani tahun 2016. Lalu bapa nyadar. Win kerangkang ringking bingung né. 2016 né jani jumlah pitu gitu. Pitu kaitang jani koné Sapta Timira koné adan. Artiné jani apa adan tujuh, tujuh musuh né. Yén alih di awak sad ripu. Enam, sad enam, oh, boleh. Boleh, Bang. Sapta Timira itu tujuh kemabukan dunia, gitu. Pupuin cara jani bejaman-jaman sinetron di televisi, saya kata ya. Langah benak melajin sesimpedan, nyak melajin sastra, tatwa, arah apa tau gitu. Jadi ibu-ibu apa, ibu-ibu PKK gitu, belum sinetron dulu, gitu. Pang ada ngon ngencanin bapak. Gitu. Kalau ané ada di itu apa? Ané ada di sinetron jani. Nah, sesuai aja apa adan perkembangan zaman mesti sih kata ya. Jani ada aja koné apa adan itu peranuan gitu modern apa betul gitu, tapi jani itu masih sap ini. Selain hiburan, de sap ini raga melajin ni madan tatwa, satwa ne to gitu. Jani langah be, nah apa dan cenik-cenik ke nawang sesimpedan to langah be jani, be sing ada, sing ada nak metakonan, "Pak, cang orin simpedan, Pak, orin satwa," sing ada. Jani ané ada to. Cek pragat, "Pak, liang BlackBerry." Dah. "Mék, liang Asus," gitu. Cek, aduh, pokoknya cek itu kan. Bah, ngerti? Hah? Bah, ngerti? Bah, sing. Lamun sing cang ngorta sedini. Itu kumuang ngorta to. Nyana nonor potong. Gitu. Nih, bicara jani yo. Maca di koran gitu. Maca di koran, ada komik. Iraga tua, demen aja masih maca gitu. Demen masih ngalih apa adaan tuh, pengalaman gitu. Ngalih satwa-satwa lucu gitu. Ini jani kan zaman apa? Perceraian dan perselingkuhan gitu nih jani ketah. Sing perselingkuhan, perceraian gitu. Nah, jani nyatwa nih pang sing ento ngelimbak gitu. Jani lan apa dan rim-rimin. De jor-joran gitu. Rim-rimin. Nah, Belanda gitu. Gitu. Sing pragat ben satwa yang kene unda, yang kene-kene kan. Oh, nih, be. Mani jumuné lu nguruang apa adané? Nguruang matematika. Nah, yén ba dot gati keneh magamel né lu satuan jepanan nah. Né ngenemin né lu cenik bengal né. Yén sajan jani dot di magamel, ba dueg magamel, sing kéto. Nah, jani ketés. Kula sing bisa ketagih depan utang. Utang né lus. Bila perlu melalung mulih. Oh, nang tawang kan. Kan sekenan nih. Serius. 200. Nah, jani coba. Bersiap? Bersiap? Ngomong sing bisa. Paling mau magending. Bersiap? Hah. Bersiap? Hah. Uang tés, man. Anak-anak. Oh, bisa. Boleh dia, boleh. Boleh dia. Makan nyén cang lah panak nih. Orin kecep. Orin kecep. Nah, sing pocol bagus tadi kulo bejeg. Etek. Gedénan bapané kencang. Anan cang, cang, cang. Ampun déh. Aduh. Nah, tés ini. Manuk rawa bisa? Sing. Hah? Bisa? Kan sing. Nak begaya tuh kan. Yén be apa adané, yén be timpal ngorté ya trang tang teng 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 pak du. Ah. Yén bang apa du kena ah. Belanda not. Tuh kepisan. Oh, né ngranang kuang mawibawa, tuh ngranang. Jani pang nyak mawibawa, kacamata salut. Kéto né orin, bebusan orin. Melang bener. Pang bisa iraga adané. Né ada penonton, ada DPR, sing ngenah no, sing ngenah. Oh, DPR ada. Pang bisa bener. Tuh, nah. Nah. Ih. Wah, pelih. Peteng makacamata sih sing tepuk. Raga blok. Nah, jani ajak hibur penontonnya sambil ngetés. Ngecak bisa. Ih, maroring ngecak no, alu tuh, cak, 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 gedé sing bisa. Gedé nyak bento, i Renaldi, bisa. Gedé. Woi, kalau bisa manuk rawa ya kes-kes. Ulingnya paling gedé, paling cenik awak. Yang ngidang tempat sing tepuk. Nah, be siap, tukang kenok siap, ugal siap, kempur siap, jegog, calung, tukang kendang, ya. Cang dén siap. Kéngkén nomor dunia orin, kéngkén ya mat. Ini apa dan mat. Nah, belajar di pemimpin. Ih, pelih, oh. Tondén mulai sih kéto, Om Swastiastu. Ya. Swastiastu. Swastiastu. Oh, busan pantasnya. Berarti nyén lengah. Itu wanén nenek jani. Nyén lengah, bendesa nak kéto. Hei, né. Tapi acungin jempol. Ané bani ngorang lengah, nyanan potong 100. Maan pada metelung benang, nanang, né norok ben lain. Nah, jumuné nyak. Jani maralus, gitu. Aduh, be bagus bapak nih. Nah. Ajan buduhnya. Om Swastiastu. Hei. Yén ané kéné-kéné pimpin berat, berat kasun. Iraga bisa jepan, bisa maang ambulan kena ngartop jepan. Sih, sana. Siapin kunci deh, né be kéné nih. Be nguyang-nguyang kita sana. Begitu. Pengantin maklenceng, sing maklenceng, usan tanyang, nyang, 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 jut. Nah. Om Swastiastu. Amitabha. Hong si pace. Wong cing bang, wong cing bang, wong cing bang, wong cing bang, wong cing bang. Japa selot. Nah, men terus kéto lan puik. Pregina jak apa adané? Penari seka gong puik, lan puik. Né rugi siapa? Kasihan deh lo. Kan penonton rugi, kencang menep né dah. Ah, potong. Pinin ia. Mara monto bajung. Nyén kadéna né. Nyén. Tiang matakon, nyén. Kaset. Aduh, nah, nah, sing ngalon peteng sing to. Nah, jani nuak apa dan nahang kesenian jani. Artiné raga nyambut apa dan hari raya né pang artiné berdasarkan apa seni budaya seorang kan mekel atau sopan santun etika itu pang tetep apa. Nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kong ci pacai, wong seng, wang cing cing, kong peng, kam sia. Artiné tau duri kencana wang, terima kasih. Tau? Oh, suksema artiné. Nah. Ono nenen, ono nenen, na, na, nenen, on, nen. Na, na, nenen, ono, nen, na, na, nenen. Nyén ngorin mendep, Ci. Usan orin hargai pemimpin, biar cenik, tiklik kéné. Hargai komando, amun be, ana, nene, not. Beneh to, Gus? Aing. Bah, pelih koné. Gus, kuang gedé apa kuang cenik to? Kuang gedé. Kuang cenik. Kuang cenik. Ana, ner. Cenik to. Duna cang uruk kang. Ngenah cang belog. Hargai pemimpin, amun dén rérén, sing dadi marérén. Orin ngelén-ngelén. Jepan betakoné sing dingeh. Wah. Mari, sorry deh. Saya mendidik yang benar deh. Biar dia tahu sopan santun. Ya. Maaf satu kata. Aduh, woi, kudang bulan muruk né. Prakat-prakat penegening kéné. Megengan ngelokin selid sanja ngurukang kéné. Aduh. Deh, ambulan, Mak. Belungan mungkin apa? Eh. Nih, tahun 2016, kéné-kéné kan penumadian. Eh, Yan. Eh, malu. Ayo. Oh, tabuhang oné, tabuhang malu. Pan jumunin cak. Eh, kéné-kéné kan pragina. Sakit pe masyarakat nu Bali. Aduh. Apa nih konslet tuh? Cek. Eh, Yan. Ya lu, Yan. Aduh, Déwa Ratu, ampura niki nggih. Ring Ida Dané sareng sami. Nah niki nak sakit adin tiang. Sakit kasmaran. Nyong nak Yan, né beli nu apa adané? Mengaksama nu kén Ida Dané. Wayan seger nih. Seger Wayan. Seger. Hah? Oh, seger. Kalau ules nih sing seger Wayan. Meken masolah memeke bener. Meken pesu ke apa dané Ida Dané né ke memeke bener. Toh. Kéné bediang kéweh ngiring apa dan ajak adi sakit-sakit. Orin beneh-beneh sengitan. Oh. Nah, ngoyon. Ngoyong. Cik, cik. Bebenah nyené, Yan. Bebenah. Hah? Nyén ningeh. Bebang mik pak-pak. Ada yang ngomong, jelepit. Ang depan pun bayu pakai ngomong. Tes, tes, tes. Tes. Ini misi bikul kuah kuwi nggih. Ini mayang-mayang pecat nih. Duh, nih. Ayo, ini nyepuk apa nih? Yang bunyi macannya coyo deh. Wéh, ulung ditu, wéh, ulung. Ih, pangkung ya ini. Pangkung ditu. Ayo. Yan, Yan. Bener-bener beli ngorahin cai sih gitu. Ya. Nah, diastu cai kéné sing ada nak ngangwang deketang iba né, Yan. Deketang iba né. Mapayas cai né mabading. Pemainnya. Mabading né to, né to, né becire nak sakit kéné. Begitu bading ci, Yan, bading. Oh. Tawarné mabading. Ah. Ah. Sing nak lalah tiang busan banget. Tau saté kén Mang Aris. Lalah sing ada kebucungan kema. Yo kan ngeres. Baru wah kata penonton. Wah. Badingang né, badingang. Nyi, nyi, mabading nyi. Nah, beli ngeles. Cik, ini mayu, coy. Ini mayu. Ada gitu. Nyi, mabading nyi. Bading. Yang nyak sing taén nyayuk BH. Bé ya sing taén idik saluk. Cuma nyanyi nyayuk. Nyén uné. Usang, konyangan nyujuk sing yét. Oh, pakai BH menyemuk. BH nyemak. Nyi nyemuk nyi nyayuk gitu. Mayan anu lah dasan ditu. Anjing, wanyi. Adéng-adéng bener. Tuh pengerenang sing man kéné, sing man jodoh. Angkal jani bener-bener awak badingan. Tuh nyonyon ngenanot. Ini mabading. Bayi misi merak nu. Aduh. Aduh. Amatnya nyari apa makan? Misi merak nu. Né jani kéngkén nyet wayan di wayan PS kéné gitu tuh malu. Ayo, ayo, ayo. Umahnya, umah. Balin malu yén sing ada sing luwung asannya. Nyoyok yang menyisir. Sing gitu pemulu. Oh, si borin onyongan. Nyong ang wae. Nyong. Borin. Ah, nyong. Onyong, melang aja. Nak ini kéné harus lembut ya. Tuh. Lung. Lung. Ah. Ayo mémén cai ini ya. Ya pan tagih BH-né ya. Mémén nyén. Tagih BH ya. Mémén nyén. Mémén ini biasa apa di Bantiran? Ois. Macam-macam nih. Mena liu lah mémé. Cangkem takon. Mémé. Oh. Liu ya mémé. Men jani kéngkén nyet wayané di kéto paesan wayan. Tuh malu takon cang. Cang makicé dadi prémon. Dadi prémon. Oh. Makicé ngigel caya, caya désa tai. Cara désa rai gitu nah. Désa tai. Désa rai ada. Oh. Ani ngigel ké. Ah, anin dah. Gending, bisa mah gending. Cing. Yé. Kenah kan gedé pulo embuh. Kan. Nyé sak tai adanya jo. Sak, oh, sak tai itu sak tai. Aduh. Nah, men gitu men, jani kéné, nénék jani uruk anggon né. Nak begitu apa adané ya, nyumbang kesenian prémbon. Jani ya koné dadi désa rai. Désa rai, désa tai ya. Désa yai. Ini janji iku. Liku apa condong? Ah, nyanyi kan. Dadi condong? Nah. Yes. Nyak nyerondong, nyak nyerendeng. An, dadi condong. Yang cakap awak-awaknya apa nyak cing pecu? Ya ngengkeng gitu. Condong nih. Oh kan condong nih. Nyerondong artinya. Nyah, ngengkeng aja tuh. Ayo, cekakong. Yang engkén ya. Sing gitu, sing gitu. Nggih. Setondéné sing désa raya dan. Dadi condong nah. Bisa. Cang dadi désa raya atau cang dadi condong. Di désa raya. Nah. Oh, iya, yang hanya pamitnya mengenying. Nyang, Yang apa ini? Yang déwa apa? Iya. Yang, ini aku nih Wayan Cip ah. Yang Cip, apa ya? Oh, aja, masih ingat. Yang ipangot. Melang nak yang bedragya tak jantos kan ida dané né. Lek atiné kéto. Anjing kéto. Sabar, sabar, sekarang sabar. Tapi nyagunya. Ya, ya, ngut. Awas mau peracotan segegong, belum peracotan jadi cekorin mulih. Anya, anya unyi, anyis. Ih, segegongnya sieng nih. Anya unyi, anyis. Nyeng, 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 unyi, unyi, inyo. Meyang. Kenang, sekenang, kenang. Wih, ngamah nih Yuni. Yoncong aja ngangsut. Yuni, Yuni. Nah, mendap nih ya, kalau ngomong pidan ngigel Wayan. Nyongkang. Ini tukang ugal ini siapa ya ini? Wih, Yuni, Yuni. Nyembuyan mayanyah magenjing nih. Aduh. Ngelek-ngelek ati nih sajan. Gending désa rai nih. Gending apa tuh kenang kempul teh duduk di teh tepur. Benyah bangkiang désa rai nih. Longan kéné cang medan lu tuni ngenemin cici nih. Mulih mana? Mulih. Iya. Renaldi, Renaldi, bagus. Ijen tuh. Renaldi. Ya, ya. Ya, jangan, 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 mama, mama, mama. Kénjang bareng-bareng. Ya. Ijen tuh, ijen. Yang biban, mai. Iya. Adi sing kéngkén. Sing bisa magamel. Iya. Oi. Oi. Nih. Oi, deh. Oi. Woi, deh. Oi. Ye. Oi. Woi. Jok, pecalang. Jok, jok. Jok. Oi. Ye. Lalu jedang berarakan, no. Oi. Ye. Provokasi nih, jai kénjang. Cukup nih kénjang doang. Dé, bagus. Ulu, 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 mai. Ulu, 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 ulu. Dé. Nih, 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 busan orang Sabtu di mirip bedik pelih kéné pada dén. Yang ngomong. Tombang sing dadi, pé. Bungut ini pelih. Nih. Kukuyuyu. Nah, gitu aja dua ngugal. Nah, mau aja mulai. Pak, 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 kukuyuyu. Nih. Ya. Onya, onya, sing nyemayanya, apa nyemayanya? Ah. Sing perlu tukang gamel. Nah, jadi ditung kendangé. Mai. Wah! Yes, yes. Ih. Wah! Mica, jangan mica. Yes. Nah, lu, ya, Gus, orang itu. Gus. Jadi bapak menggamel. Ciri tung igal oléng. Jadi igal oléng. Yé, tobin bongol ya, Gus. Taman ke kaki. Ini akunya nyumusannya. Oh. Nak né pelatih, nak bani kalin, né sing takut. Ayo, sing takut. Busan nak jongkang ini, jadi gadagan. Ayo, anyi, anyi kayaknya. Nah. Apa ja kena orang, yang penting cang rajan seni jani. Pang tawang. Cang ngigel cang. Jani, Gus melah ngendang klub pelih cicik jani sajan mulia. Nah, dini siap ngigel. Oh, bungut yang plecotan. Apa ya pesu? Ya. Kalungnya kentuk. Akik kentuknya kada nyak beli akik. Apa pesu nih? Siap ngigel nih. Yang soyoh kebiar pesuang, ané jujuk, ané majujuk, ané setengah jongkok. Kebiar apa ya pesu? Oh. Adéné takut kalian sing nak busan oleg majalan ben. Ih. Sing takut nak onya kuasain, ilang besik raga nak bisa, engket. Pesuang. Nu ngigel nih, nu. Jag pang kau kan pengaci mat ya busan ngambul janji cang, cang, cang. Apa ya janji pesu janji? Nah, nemin, nemin. Apa dan telah pil poléng nemin. Ngain nih man udang oké Bayu. Oh, banyak nak nyem kita sih, baca kumuh kan ya tutup kan. Ini maksudnya, ini, ini, ini. Sekarang apa nih? Ini muyuk, ini, ini, rada duduk. Besekan doyan, wayan nih sing seken. Sing, iya, san. Busan mecaan ini, ini, tuh. Ah, begitu. Bunyi. Bunyi mecaan. Jumunin. Oh. Nah, wayan kan. Cimicu nguyuk ah. Wayan kan ini. Mayang mecaan ini cekan nih. Mayang mecaan. Ya. Ya nga, no, no, no. Ini mengenying. Ya nga, ya ngo, ya nge, ya i, ya nga. Oh. Oh, nyiung, wah. Oh, nyiung. Mesaya, nyiung, mesaya. Apa kayak ini ya tangkilin mulai. Ngawugang titiang ring Ratu Déwagung nyem-nyeman. Durusang medal niki sampun panjak I Ratu nyantos ring tepi siring. Ija né ngencah pamejuné. Siap, perlu siap. Lah, aki nyen soak. Strum terbatas, kumo yangger, yangger, nyana, gitu. Pergina nu ngencah kat gamelan. Elu. Tuh, bepas. Artinya apa dana? Tabuhan bepas. Jani Maria kini. Nah, ngecak suba. Madé Dodi bagus. Harus gitu, suud walek ajum ya. Pang demenan atin padahal dikenek nu ja. Yén sing diperluang jani raga apa adan? Sikat. Sing ja perlu biar apa. Ratu Dwagung, napi sampun puput Iratu macebokan? Yéning sampun puput macebokan, ingetang nyaluk setawer. Nyuyung, nyuyung, nyuyung. Hah? Nyuyung. Minum. Buyung, buyung. But buyung. Melalung. Karang legu. Iya. Yan, ninggalin Yan. Peteng né. Dalem Pétruk di Bangli umahné. Énggalan pesu. Uma, uma. Iya, Ji. Aji ilang cak ini. Kéngkén kan, Nyai? Cak ini akunya. Ih, pocong aja muyuk, ih. Ayo, ayan. Kéngkén cakné ilang, ia mayang ilang, puiknya jaganya. Ini jani maya aslinya pesu jani. Busan ni yo kayuh, jani Madé kali. Ayo! Ih, sayu-sayu ya cang jani. Nya, bangun depan ke kaya yang muyeh sana. Eh, bang, bang, apa yang? Yang, yang, oh, yang, eh, yang, ci, yang, yang, oh, yang, eh, yang. Ini yang cipta seni, jos. Cak. Ini onyeng, onyeng. Celulu. Ya, nak sing banyi, nak celuyuk, ya. Cak. Pojok. Oh, sing banyi, ya. Ya, ya. Nos, nos, nos. Cuk. Ah, pangaji anyang bungut ci. Anyang ujung, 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 ujung. Ah, ngene apa? Celuluk. Ah, ini spesialis tukang ujuk. Cek. Nguyah cicing, nguyah cicing. Cut. Gitu, Dayan. Mangkin. Oh, ayo nyudah. Tes, tes. Bisa ya. Kadén cang sing suud-suud kumuh ja cang baang cang. Nah, kéné Yan. Mecaan be seketabuh be hebat. Sing kéto, dedané be trepti, sami be trepti, negak. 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 Yén melang né. Apa dané negak-negak melang saling tunjang nah. Saling menunjang dadi, saling tunjang sing dadi gitu. Piye? Kén ané madan saling tunjang, kén ané saling menunjang tuh beda tuh. Nah, piye, melang, piye? Ané beling-beling di muka bang gitu. Ya, jadi karena mengajak kurenan nunjang gitu. Masih bilang munyi gini saya. Janji kan iraga dalam rangkanya merayakan Hari Raya Galungan. Hari Raya Galungan. Iraga patut ngrastiti Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sang Hyang Widhi ndén malu. Janji iraga harus aturang bakti. Oh, gitu. Sing aturang bakti malu. Iraga pang ini. Nah, di samping to kini masih acep pancang ya. Mapan Wayan pemone umur Wayan jani sing gitu. Ya. Kantos pang telu bukun STT maganti Wayan nu mungguh ditu. Sing masih maan-maan jodoh. Nah, jani dengan apa dan dengan doa seorang kakak gitu. Ya, betul. Oyong, nyén nganggoang buduh gitu. Nah. Oyong, sopan bener. Nah. Dengan doa seorang kakak, semoga kau cepat dapat jodoh. Kakakmu mendoakan dan merestuimu. Nah, jani lan astiti bakti malu raganya. Nah, antiang malu dini. Apa Wayan nyemak pirantin beli ne kemeh? Wayan. Nah, ya, ya, ya. Wayan nyemak malu. Ini nanti ini loh. Ah, nyemak malu. Nah. Nih. Ngaliang jodoh nih jegeg. Ngal nih Yan, peteng nih. Kéngkén ci serandang serendeng gitu. Dong. Melah nak barang pingit né ada nak anggon apa ada ngacep Ida Betara sing dadi. Nak beli pawang, nak beli kan santai. Oh, iya. Kan santai. Sepasang rusa di mabuk asmara. Iya, ke muni nyempeas nganggon baju aki, sing jangan cing. Nah. Iya, aja cempejik nganggon. Nih, coba tes pokoknya. Dén malu, dén malu harus ada mantran. Oh, ada mantranya. Mantra. Nah. Amun nani tenget-tenget kini harus mantra. Ya. Dulu siapa mangku? Nggih, Ida dané sareng sami puniki. Becikang malinggih. Nggih, ampunang uyut. Duaning niki nak dahat pisan puniki. Nggih. Tenget pisan. Jagi ngacep yang Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ané ganjih-ganjihan das, napi wasan makita sakit basang, tekep jit dumun nggih. Nyanan pas tiang mamantra makepret jit. Niki napi niki, Pak Jio? Oh. Man magending Ida Ratu, nak gending ada Oh My Love. Oh, apa iya. Tuh? Ya, ya, ya. Oh, jani dini Jio nyeng meja, yang magending. Nah, gitu. Oh, gending. Oh, ya. Dena malu, gending. Mapuja, malu. Om Awighnamastu. Ija yatu saking yuho. Ija mengatu yang baki. Ya, dane campur. Ida sampunang tandro. Ija mengayat pedada maki. Ija pejati. Mami. Sampun jangkep. Apa ya busan mantra nah? Ibi nak apal nih. Busan udah dengdung, dengdung itu bareng. Ai. Ai, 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 kayang Betara. Ai. Ya. Ai. Yang ai ngalam mabading itu Betara nyan. Nak jam tayang itu Betara terkejut aja nih. Ai, ai. Oh, Tuhanku. Izinkanlah hamba-Mu ini yang sedang terpana memohon belas kasihan-Mu karena adikku sekarang belum mendapatkan jodohnya. Inggih, Ratu percaya. Ica mangkin titiang niki sebelas kasihan gitu. Belas kasihan, belas sayang itu artinya sayang sing sebelas. Tugel nén karuan pun lagi sebelas. Iya, iya, iya. Inggih, Ratu percaya. Icén titiang mapalasan kasihan. Men belas, urusan saya mapalasannya. Sing kéto artiné. Belas kasihan. Artiné rasa iba, rasa iba. Oh, iya. Betara pang nyak iba jak iba gitu artiné. Oh, Mas. Iba jak iba. Ya, ya. Ya, tuh, ya. Be, ngerti? Ngerti, ngerti. Angker isa di jiwan menjat nadi jungga kara bara sang sang bang dang tabai bakulun adu paduka Betara. Isang angel nih, isang angel. Duning titiang puniki katuduh kapekon olih damuh I Madé Pangot. Inggih, patut. Saking Banjarasah, gumanti patut. Ngawekasang minakadi pangabaktian gumanti mangda prasida polih jodohipun. Maka nanging sampunang niki jodoh sané pécéng, sané pérot. Nggih. Abrakadabra. Nggih. Ayo, banyak, banyak ya. Kunan, kunan ya Indonesia adatnya paling ayo penyakanan. Eh, eh, siap. Ampun ya, ya, Mangku, nggih. Enggak, ya. Orain tutur, orain tutur. Nggih. Rahasia nih. Nggih. Rahasia. Pang bangké, mari telun kurenan cang ngridit apa adan magicom. Ibi paling cang. Tuni kurenan cang mabanten ka sanggah cang jumah pura-pura sakit, gitu. Pura-pura sakit cang. Sakit paling cang rana kridit ané. Ten mani nyakan si baskom. Ayo, aduh, aduh, aduh. Gampang tuh, gampang. Nah, jadi, banten nah. Ya, ya. Cang ngacepang, cang mawéda, dia magenta. Si, né malu, si takonang malu étika nak magentan. Oh, saya, engké, engké, saya, saya. Takonang. Setondén apa adan mabanten? Ingin. Mi enak bungut jangan aja. Nah. Setondén mabanten, buka bajunya dulu. Oh, buka bajunya. Oh. Plesetang ke bawah. Hah? Joyok né. Iya. Men yén ke atas kéngkénang nak ngelus kéton genta né contoh, busan contoh. Kan uli duur seret, ke duur seret, terus duur. Plesetang duur. Oh, suba kéto seluk betén. Eh, apanya jadi siuk né? Seluk betén né. Ah, kéngkénang. Melang isi né. Ila-ila né. Wih. Oh, melang isi seluk. Pang adi madekehan. Oh. Oh, amun mara goyang deh. Goyang kéngkén ya. Oh. Ini munyin jadi. Adi makletek. Anak sesuai dengan porsinya. Iya. Men yén ané cenik kan nak cenik ya ding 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 ketik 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 gitu. Oh iya, jadi ini bak. Amun gedé blek lenong neng. Oh. Nong neng. Hah? Nong neng. Nyah. Sariné gedé masih gitu. Asal benong neng nong neng gedé gitu. Wah, oh. Berarti uganya itu ngaba genta cenik, sariné cenik. Tingalin amun begadang nyak nol telu. Ah, ini bila perlu kebang genta paenggalan kan mapuja. Jadi ini gedé sariné. Ya, gedé. Gentané gedé. Turahin. No, no, no. Nah, ayo. Nah, Astiti. Ada paenggalan, paenggalan. Nah, making. Nah, diam. Kéngkén coba aku né. Ngimik. Dagangan nak kena. Oh, gitu. Nah. Pangalep nak pangalep bangku. Nggih. Nak pang mawibawa. Nggih. Oh, pitaken awegan titiang Ratu Betara Avanza Yamaha sami soroh motor. Nyén mangku. Oh, nyén, nyén. Yén tiang antep di rumah magenta kan sariné dumdua. Dari kuping liwatin tanduk. Nggih, nggih, dunus. Restes pelian pengengeng. Adi misi. Ini misi gitu mantan. Oh, sing rauh né. Misi, oh, né, oh, né. Depan setiang anak ngengkeng. Oh, my love, my darling, I love you. You too, me too. Mie apa ya? Mie goreng. Punya mangkunya. Ini ngacau kenceng. Nih. Wah. Aduh, be, suud mamantra. Tapi ada dadua cara nguyang genta sih. Oke. Sesuai dengan sikap. Bayu, santukan sikap apa dana? Sikap duduk. Silasana. Silasana. Gitu. Jani. Jani padasana. Jani sing majujuk sana. Majujuk sana. Majujuk sana lén carane. Nggih, nggih, nggih. Yén busan kan genta. Oh, aduh, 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 aduh. Nah, sekarang kita mangkin pun kita dengan orang jangan sari. Ayah, ayah apa gitu? Nggih. Yén padasana lén. Nggih, nggih. Inggih Ratu Paduka Betara. Ledang singgih Ratu Paduka Betara. Duaning niki sampun ring ajeng titiang puniki wénten. Niki wénten ring sor sangu. Udah jenar katurang sira Paduka Betara. Ledang Ayam Sari, Nyinda Sari. Kayang, kayang, kayang. Nggih. Lanjut. Yén to sing mangku to. Apa tuh? Misi kan dulune. Apa ya, Den? Mangku. Terus apa, Den? Kan. Ci mangku ketang ci, amat perwadan ci. Yé, banyak mangku kéné to kéné, kan misi kan, kan misi kéné kan. Oh, oh, gitu maksudnya. Ah, gitu maksudnya. Gitu. Oh. Nah, dua ci. Oh, yang cang, nah, kini cang cocok. Oh, ayo kok percaya, nek cang makin cocok, nuna foto, foto. Wah, panji si kepada tamu percaya nggak nuna foto, foto. Iya, panji lele. Iya. Terus, terus, terus. Oh, masuk, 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 terus, terus. Oh, ayo, ayo, ayo. Terus, terus, oh, ya, wong apa nih, wong adu pambung nyakan. Wih, orin yang sih, orin sih gitu, kéngkén caran tuh. Hah? Kéngkén caran. Ani onyang mau pras-pras. Wih. Wah, ini kéné beberapa mani ipi, sekebesik keles pengangon. Nah, kéné, kamu berteriak ya. Ayo. Lihat, Cang. Aduh. Sinap-sinap apa ya kayaknya? Apa, apa? Coba, coba. Aduh, begini. Ayo. Nak barang pingit nih, teng, teng, kenapa? Pada. Wah. Ya. Aduh, aduh, aduh. Tuyung, tuyung. Ai. Mana, mana? Ya, ya, ya. Buka, buka. Ini. Oh, lele. Rizal! Adi sepi ya? Adi sepi. Ada jelema mabalih né. Wih, ramé kadi. Tumbén ramé nak mabalih. Biasané déwék. Ini déwék. Biasané raga ngigel ané mabalih sekaa gong kén pemangku. Wih, né mabalih ramé. Pang kéné suba. Oh. Asal ba liu nak mabalih, nau ati. Apa kalau orang jani né? Kéné suba orin buduh-buduhan. Orin buduh-buduhan mainé. Bé tiang buduh sekaa gong, buduh ida dané pasti buduh, oh. Dong udang nyak mabalih nak buduh-buduh kéné. Aduh. Nggih, Om Swastiastu dumun. Om Swastiastu. Bah. Bongol kenyang né. Men nyén sing nyak ngorang, binyep di mulih gelam mangkuk-angkuk nah. Om Swastiastu. Ih. Aduh. Kéné rajani mula. Nggih, sing nyak ngorang sing kéngkén. Pang suba. Yang penting déwék pepesu jani, sing kéto. Perkenalkan, adan tiang malu Wayan Lengar Agus ST. Lengar, le, lelaki. N, necis. Oh. G, gaul. R, romantis. Lelaki necis, gaul, romantis. Agus, agak gundul sedikit. ST, yé, boya ja nyén tiang masuk ya sing ST, seken tresna. Gitu. Mula tiang sing kecewa. Diastun tiang lengar. Tiang bangga. Dot tiang dadi nak lengar. Napi mawinan kénten? Liu keuntungan nak lengar. Abesik, bedik lang sampo. Seken bedik lang sampo. Éngkén mambuh durin éngkén. Kosok, kosok, kosok. Di mukané sing perlu. Men kal lomba kayeh paling nomor satu. Sing misi mambuh, sing misi, yo. Sing misi, kéné misi, ah. Paling aluh dadi nak lengar. Nomor telu. Yén ada ujan nak lengar paling malu nawang. Kritisin kén ujan. To mawinan tiang demen. Bé nomor papat pang tawang. Yén suba nak lengar, pasti maco. Maco. Ijo alih di tongos nak ramé, jani ramé dini. Asal ada nak lengar, aluh alih. Oh, to i lengar. Oh, to di bucu nak lengar. Oh. To mawinan tiang demen. Oh. Ada nak lengar dini. Sing nyandang sebet. Kiap dini tidur malu. Énggalang Pétruk mélih jalan. Tiang sing ada lama balé. Bo biasa pengalaman kéto. Asal hubung énggal sing ada lama balé, oleh sekan gong ajak pemangku. Nah. Hah. Aduh. Peh biar tiang lengar kéné, da kadéna tiang éngkén lah. Ajan. Yén soal céwék tiang nomor satu. Ajan. Jani nyén sing ngelah tunang dini. Mai maguru. Ada tipe-tipe céwék. Ningalin tipe céwék uling ia negak. Asal ada céwék negak, negak di kursi maselandang batis agak ningkang bedik. To céwék ané sensual. Membutuhkan kehangatan dari laki-laki. To tipe céwék ané pertama, ané kedua, tipe céwék negakné maselimpet batisné kéné makilit di duur kursi. To tipe céwék yang tertutup, tapi yén to suba ajak di atas ranjang, ah, magulet cara ular piton. Tipe céwék ketiga, asal ada nak negak céwék di muncuk kursi negak, misi lantas nutupang batis, silang buka, limané kéné lantas. To artinya céwék yang siap menerima apa adanya yang lelaki. Tapi sayang, céwék itu kereng kena uluk-uluk laki-laki. Nyén ada nak ngaku sebet, trima dadi tunangan, oh. To, nyén pedalem nak céwék kéto. Suryain tiang sing éngkén. Suryain ja tiang. Jani jak mulih ja dadané Pétruk naonan pesu. Aduh. Nu ramé nak balih né. Tumbén protés penonton lagi mulih. Mu mulih, mulih. Cang sing ada nak balih. Aduh. Yang penting sabar. Zaman jani raga harus sabar. Apalagi raya Galungan ya harus raga sabar. Ki, ngalahin pesu, Ki. Ki. Kakak aku, Ki. sing tepuk, Ngar. Aduh, peteng-peteng kéné makaca selem. Ki. Ai sing tepuk. Ai sing dingeh. Woi, Ki, cang dini, cang dini. Ngar. Woi. Dija ciné, Ngar? Ki, ngelah sampi kéné, Ki. Ki, mai, Ki. Dija ciné, alih-alih kak ada sing ada né. Moné ramé nak mabalih to bajang, oh, puh putih gading bajang to. Oh, to, mo bajang-bajang, tumbén ada bajang-bajang, balih tinggal, oh, Ki. Méh. Méh, Déwa Ratu, asal bajang di ngecekak jeg melah ban kak ningeh. Puh asal bajang melah ban ningeh. Kéndo, Ngar. Ento di muka. Mimih saja, jak cara nyuh gading tepukin kak di malun yo, kéto. Apa nyuh gading? Tangkah yo, ah. Maksudné? Eh, jak gedé nyonyon. Kal gemes ci, Ngar. Wah, tuun nu ngomongang nyonyo gedé. Nak bayun kak gedé dong do, nak kéto ci ngomongang. Wah, men apa resep kéto, kéné bayun ki gedé kéné to. Ajin bekaki-kaki. Cara jani sih kéto. Éngkén? Ci pang nawang resep kak. Apa resep? Resep kak, taluh ajak madu. Taluh ajak madu? No. Kudiang to? To ba makan. Makan lantas? Nah, to ba makan. Nyak bayu gedé? Nyak bayun kak ngedénang kéto. Ngugu. Asal ada nak bajang tepuk kak jeg malun nang tungked kak né macenat kéto. Jeg kéto yo. Wah, ngelah gén. Jeg kéné ontal-ontal jeg masuk yo. Né apa né? Ah. Ai seken-seken ki. Cang matakon kén kaki né. Apa takonang ci? Rahasia ki pang awet muda, pang siteng. Oh. Neto ba taluh madu, ba kéto gerak jalan né lagu. Sebilang semengan kaja kelod. Sebilang semeng gerak jalan. Gerak jalan. Nyanang bantu kan? Senam kesegaran jasmani kan. Woi, misi senam kesegaran jasmani. Neto pang sehat, makejang nyak sehat. Bah. Dong ki dingeh cang kaki né pidan demen pencak silat. Seken ki. Nah, lamun ci pang perlu nawang arin ci. Sing, cang sing ngugu. Nah, jani ning sang malu. Ci sang né. Men ki kang udiang. Memperagakan ci perlu ci nawang pencak silat kak. Peh. Nah, édéngang dini. Mungkin kebisan ki, eh. Yé, seger kak jalan. Seger. Puh, marubang pencak silat. Kedak basang né bang cang jani kak. Kéngkén kak, kéngkén kena kak jani. Kéngkén kena kak jani. Hah? Ajak cang édéngang pencak bén ki. Kéngkén kena ki jani, hah? Hah? Men sing jenak tua cepet. Tuh, selangsak teran. Macam-macam ngaku orang bisa pencak, kéto jeneng pencak. Penghinaan terhadap pencak tuh. Pencak tuh paling siteng-siteng misi loncat. Aduh. Apa nih, Kak. Harta. Apa tuh? Wéh, ci makita mati apa idup nih? Makita idup. Amun ci makita idup, mai pesuang pis ci 1 miliar, baang cang ci damai. Aduh. Lamun ci makita mati, tembak cang jani. Wah, apa-apa nih, Kak? Aduh, édéngang. Pih bedél-bedélan apa? Wéh, ci. Apa? Ci ngidih damé nih kita deh. Kak ngaé-ngaé kedek basang cang. Nah, tahu nikah nah. Éngkén cara melestarikan men seken, Kak, bisa pencak, pang seken bisa pencak gitu. Bener busan bo ci kal melaib mereka mencak tuh. Sing setuju, cang. Kenapa nih sing setuju? Tuh ngudiang timpal gebokin, Kak. Bener ci. Pencak tuh memiliki seni éngkén. Adah. Jalan, kéné, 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 kéné. Jani ada biro jodoh. Kak kal dot ngalih gaé. Ada biro jodoh. Tuh, nih, Kak setuju, Kak perlu san masih ngalih jodoh itu. Tuh, ki ngudiang ngalih jodoh. Dadong jumah pedalem. Dadong sampingang malu. Yén maan gitu. Kak kan metaled ngomong. Wah. Ngelah kan ki. Payu gedé nu gitu. Nah, boya kéto tuh. Nah, jalan jani. Barengin cang men dot ngalih jodoh. Nah, jalan tutug cang. Jalan, amun kéto jalan. Mai.